Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI athengno Police Check Gate along kaike ason police atum keton kelang lapen kakruk asai kepado bom ahut ihum night super along pen drugs lapen kani kenepdun long. Arkoi niphai 5 arni kangsam porphai 7 apor malom police atum keton kelang kedo bom ahut ihum Dimapur pen Tinsukia kacheleng night super bus AS 25 AC 0094 along kakrukdun ahut inut abangphu abag along pen kebor ponvet homkre kethom sabon ahom lapen plastic polythene pen kebor ahom hini long ponlo. Kenep long sabon ahom heroin pusi pangthek ponlo. Alin aphai gram 154 tokbor 79 an do. Lapen isi ahom abang kani homni pen gram 192 tokbor 42 an do. Hithi along ador 2 pen lakh 30 an ador doji pusi pachini pon. কেনেকে ক'ৰ পৰা জব্দ কৰিব? হয়, আমাৰ যিটো ৰুটিন নাকা চেকিং চলি আছিলে খটখটিত, তাতে আমাৰ নাকা টিমে বাছটো চেকিং কৰি থাকোঁতে ৰুটিন এটা ছাছপেক্টেড মানুহ বেগ এটা লক্ষ্য কৰিলে। তাৰপিছত খবৰে তাৰ পৰা আমি 13 packet heroin, around 150 গ্ৰামমান হ'ব, আৰু দুটা পেকেট আমি অপিয়াম চিজ কৰিবলৈ পালোঁ। অপিয়ামটো এৰাউণ্ড 1100 কেজিমান। এই বাছখন এতিয়া গৈ আছিলে আমাৰ শিৱসাগৰ ফালে। এজন আমি মণিপুৰৰ মানুহ এজন আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। নামটো কি ছাৰ? তাৰ নাম হ'ল মাখনলাল গুটে। আৰু ক'ৰ পৰা ক'লৈ লৈ গৈ আছিলে ছাৰ? এতিয়া আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। বাছখন ডেষ্টিনেশ্যনটো শিৱসাগৰে আছে, বাকী ড্ৰাগছৰ ডেষ্টিনেশ্যনটো আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। কিমান টকাৰ হ'ব ছাৰ জব্দকৃত ড্ৰাগছখিনি? এতিয়া এইখিনি প্ৰায় মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? আমাৰ যিটো ষ্টেণ্ডাৰ্ড ৰেট, এইটো 1 কেজি এৰাউণ্ড 4 ক্ৰ'ৰ্ছ ধৰোঁ, তো এইখিনি around 20 to 30 lakhs. Laso along inut abangphu aphan nep ingnang ponlo, amen Mangkhanlal Guite, arta 23, ahem Manipur, Imphal asor pusi pangthek pon. Kachingnang lok abangphu aphan aron ateng pen lamhoi deng ponlo, lapen drugs lapen kani ta chepari deng ponlo. Laso asai kepachun along Bokajan CI Monjit Terang, Khatkhati Police Station SI Deepak Lahon, SI Somdon Swargiary, CRPF A20 Battalion lapen Khatkhati Police Staff atum kacherap kachetudun pensi pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.